Ühesõnaga, nüüd on nii kaugel seis, et autos istmed enam-vähem välja võetud. Ja auto on juba puhtaks küüritud. Tegin auto ilusti puhtaks tolmuimejaga. Nüüd järgmine samm on see, et ma teen istmed eraldi õues puhtaks. Ja siis käime kõik lappide ja asjadega salongi veel üle. Nii et näeme peagi.
me olemegi jõudnud sinnamaani, kus autoga on kõik korras. Auto on puhtaks pestud nii sees kui väljast. Nüüd on kõik ukse liistused, nagu nägite, on tehtud üle. Nüüd ainuke asi, mis meil järel on kõik istmed ja asjad sisse panna. Nii et nüüd tegeleme sellega.